Obo nung nai bo obo ni badar kuno ব্যবস্থা করে yok baga toi maklugo yok baga chung toi manang Kogono tongo kapnai busasi abuk tui machagu kapia busale siring siring matongo. Piaba kapna rengya sanna rengya heneiba asuk da birmano klaina nangka chini hachugu tongnai hugu tongnai kamiyo tongnai chini tiprasa hinjaknai ro.